Hæ, ég var að vakna. Sko, ég þarf bara að tala um drauminn minn. Mér dreymdi að Telma Líf hefði komið heim til liðinar og var eitthvað hrella bróður hennar og ég fór niður, skilur, og þá stakk hún mig og var með hníf og hún stakk mig í hendina og skar mig líka. Já. Það var svolítið skrítið og svo dreymir líka yfir núna ætti ekki klósett. Hún ætti bara eitthvað bala sem hvað er þetta með fleira? Ég reyna að ná þessu úr hausnum mér. Ég byrju, við vorum eitthvað neyra einhverju bringið sveit. Ég vorum að ná strætó. Og ég nefndi ekki, þá var held ég veit ekki hvað var með mér, en það var einhver hlaup með mér. Og hann hljóp, þetta var strákur. Hljóp ótrúlega hratt. Þannig á fimmunni, ég nefndi að hlaupa, þannig ég var eftir nýri bæ. Og það var skilju bjart, en klukka var samt 11:55, þannig að það var síðast strætóinn, ég veit ekki, ég var ekkert eitthvað aftur að segja, sko. Mér aldrei, sko, það er örgláð svona fjögur ár sem ég dreymt svona martraðir eða eitthvað. Mér dreymir bara martraðir ekki lengur, sko, bara þegar ég var, kannski 10 ára eða eitthvað, og svo bara, ég veit ekki. Hætti ég að fá martraðir? Ég ekki segja, ok, jú, ég var svolítið núna. Þú veist að Telma Líf hafa verið að skera mig. Eða stinga í höndina mér. Ég veit ekki hvort það telst sem martröð. En ég var ekki að vakna hérna. Hvað sveittur og þvalur, já, þvalur, já. Þannig að, já, ok, ég er út.